ဒါပေမဲ့လို့ယောဂီတွေစိတ်ထက်စိတ်ပြေးဆိုတဲ့ဒီခဏခဏပြောကြတာနေကြားနေရတော့ဘယ်လိုဟာကိုစိတ်ထွက်တယ်စိတ်ပြေးတယ်ဆိုတာကြာကြာနာနာသိစေခြင်းနဲ့ဆန္ဒရှိတာနဲ့မဟုတ်လို့အဲ့ဒီအကြောင်းအရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ riddle ပေါ့လေစကားထာဆန်းဆန်းပဟိလိဆန်းဆန်းတရားလေးဟောပါမယ် After talking about the 4 factors conducive to wisdom, the Sayadaw was thinking of discussing further a set of 7 other factors which will conduce to wisdom. However, through the daily interviews with yogis, Sayadaw has come to observe that many yogis talk about the wandering mind, and because he would like all of you to understand what the wandering mind actually is, he will be giving a talk tonight on the subject of the wandering mind. It is in fact based on a sutra by the Buddha and has a riddle behind it. တရားရဲ့ကောင်းစဉ်ကတော့အပြည့်မတော်အတွင်းလည်းမရဆင်းရဲတတ်တဲ့တရားတဲ့အချင်းချုပ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဆင်းရဲခတ်သိအကုန်ငြိမ့်ဆိုတဲ့ကောင်းစဉ်ပါပဲအဲ့လောက်ဆိုရင်ရှင်းပါတယ် The title of the talk could perhaps be Cutting Through Suffering by Not Wandering Without, Nor Stopping Within. In other words, it's a talk on how sufferings can be extinguished through the method that is to be discussed. မြတ်စွာဘုရားကဟောကြားထားပါတယ်တထာတထာဘိက္ခွေဘိက္ခုဥပပရိခေယယထာယထာဥပပရိခါတောဗိဒာကျစ္ဆဝိညာဏအဝိခိတံအဝိစတံအကြတအသန္တိတံအနုပါရာယနပရိတတေယတထာတထာဘိက္ခွေဘိက္ခုဥပပရိခါတောဗိဒာဝိညာဏဝိဒာဝိညာဏေအဝိခိတိအဝိစိတတိအကြတအသန္တိတိအနုပါရာယအပရိတတတောအာတေဇာတိจရာမရဏဒုက္ခသမုဒိယသံဃောနာဟောတိအချင်းချုပ်လေးမြတ်စွာဘုရားဟောပါတယ်။ဟောလို့ကတော့မိမိရဲ့စိတ်ကလေးအပြင်လည်းပဲမပြေးမပြန့်စေရအတွင်းလည်းပဲမရတည်စီပဲအစွဲကြီးကင်းအောင်ရှုမှတ်နိုင်တဲ့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်ဟာဘဝတည်ဖြစ်ရခြင်းအစရှိတဲ့ဆင်းရဲတွေငြိမ့်နိုင်သည်ဒါပါပဲချင်းချင်းပါ You just heard a recitation of the Pali by the Sayadaw. It's actually an extract from the sutta that was delivered by the Buddha himself. An approximate translation of the Pali that was given just now could perhaps be rendered in this way.
one should not allow the mind to wander without. One should not allow the mind, neither should one allow the mind to stop within. A bhikkhu who is able to be mindful in that way will eventually be able to extinguish all sufferings. အဲ့တော့ဆင်းရဲတွေငြိမ်းပြီးတော့ချမ်းသာလူလာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာဒီလမ်းစဉ်လိုက်ဖို့ရသိကောင်းပါလေသူကတော့ဒါပေမဲ့လို့နည်းနည်းတော့သူကစကထာဆန္ဒဖြစ်တော့အတိပ္ပယ်ကတော့လေးနဲ့ပါတယ်အဲ့ဒီလေးနဲ့တဲ့အတိပ္ပယ်လေးတွေဖွင့်ဆိုပြပြီးတော့လက်တွေ့နဲ့ပေါက်ဆက်ပြီးတော့ဖြည့်ရှင်းပြပါပါ Well, for those of us, for those of you who would like to be free from suffering, this seems to be a very ideal way of doing it. However, since this course given by the Buddha is a little bit tricky, there's a little riddle involved in it, we might, Sayadaw may need to speak a little more to explain the profundity of the message. ဓမ္မမြတ်စွာဘုရားကရှိဥစွာမိမိရဲ့စိတ်အပြင်လည်းမထွက်စေရဘူးတဲ့ပြင်မထွက်စေရဘူးဆိုတော့ပြင်ထွက်တာမကောင်းဘူးပေါ့အတိပဲမကောင်းလို့မထွက်ခွင့်မပေးတာပေါ့ Well, firstly, the Buddha said that one should not allow one's mind to wander without. That means that it is not good to allow the mind to wander. ပြင်ထွက်တယ်ဆိုတာဘာလဲဆိုတာအဲ့ဒါလည်းပဲသိဖို့တော့ထိုက်ပါတယ် What is meant by wandering without, wandering outside? ပြင်မထွက်အောင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲဒါလည်းပဲလိုပါတယ် And how can we ensure that the mind does not wander without? ပြီးတော့စိတ်လည်းအတွင်းလည်းမရစေရဘူးတဲ့ And one is not supposed to stop the mind within either. ပြင်မထွက်အောင်တော့တနည်းနည်းနဲ့ချုပ်တီးထားလို့ရနိုင်တယ်ထားပါလေစိတ်အတွင်းမရရဘူးဆိုတော့စိတ်ကအတွင်းမှာဖြစ်နေတာအတွင်းမရစေရဘူးဆိုတော့ဘယ်လိုလုပ်မလဲ Well, if it's just to, stop the mind from wandering outside, well, it's not so difficult. One can force the mind not to wander outside. But there is an additional clause, which is that you're not supposed to let it stay inside either. So it's kind of tricky. ပြိတ္တာလည်းသိမှာပေါ့မိမိရဲ့စိတ်ဟာမိမိကိုယ်တွင်းမှာပဲဖြစ်နေတာပဲကိုယ်တွင်းမှာဖြစ်နေတယ်ကိုယ်တွင်းမှာတီးနေတော့ဘယ်နဲ့လဲစိတ်ကအတွင်းလည်းမရစီအောင်ဆိုဒီစိတ်ပဲသွားထားမလဲပေါ့လေဒီမှာတော်တော်စဉ်းစားစရာကြီးအများကြီးပေါ်ထွက်လာတယ်ဒီမှာ Well, all of you would probably know through your own experience that the mind occurs within yourself. And if you don't allow the mind to wander outside, then it's got to be inside. Well, that's how it seems to be. Well, what do you think? Where should you put the mind? အိတ်ဆေးစားပြီးတော့အများအားအိတ်နေလို့ရှိရင်တော့ရမလားမသိဘူးအဲ့ဒါလည်းဘယ်လိုနေမလဲ Well, can you take a tranquilizer and something so that you can go to deep sleep? အတွင်းမှာမရစေရဘူးဆိုတော့အတွင်းရတာမကောင်းဘူးဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ပေါ်ထွက်သွားပါပြီ Well, if the Buddha said that we should not allow the mind to stay within us, to stop within us, it means that, well, if we stop within, it's not too good.
တွင်းရတာမကောင်းဘူးဆိုတော့အတွင်းမရအောင်တွင်းရတယ်ဆိုတာဘာလဲဆိုတာနားလည်ဖို့အရေးကြီးပါတယ် Well, it's important to understand what is meant by stopping within. အတွင်းမရအောင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုတာလည်းပဲနီးလိုလာတယ် It is also important to know how not to make the mind stop within. အဲ့ဒါလိုနီးနဲ့အတွင်းအပြင်လည်းမထွက်အတွင်းလည်းပဲမရအောင်လုပ်နိုင်ရင်အကျိုးရလဒ်ကတော့ဘဝတည်ဖြစ်ရခြင်းဘဝတည်ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်မိုးခြင်းနဲ့အိုရတာမတည်ခြင်းနဲ့တည်ရတာအခြားဆင်းရဲဒုက္ခတွေပေါ့ဒီဖြစ်ရတာမသက်သာတာလူသားတွေမလိုလားအပ်တဲ့ဘဝတည်ဖြစ်ရခြင်းကအစဆင်းရဲတွေတဲ့အကုန်လုံးအဆုံးသတ်သွားနိုင်တယ်တဲ့အဲ့ဒါကျိုးရလဒ်ကအဲ့ဒါပဲ What is the benefit behind carrying out this instruction by the Buddha? Not wandering outside and not staying inside. Well, the Buddha said that if one is able to do that, then one can extinguish the cause for suffering, the cause for rebirth in a future existence. For with rebirth, one is endowed with life, and with life comes inevitably old age and sickness and diseases and death, all very much against our own wishes. So it's a great mass of suffering. And in short, what the Buddha promised was that if you could do or could follow the instructions, solve the riddle and practice according to it, then you can be free from suffering. အဲ့ဒီလိုမြတ်စွာဘုရားကအကျဉ်းချုပ်တရားလေးဟောကြားပြီးတော့ကန္နာဂုရိတိုက်ကြောင်းတော်တွေပြန်ပြီးတော့ဝင်သွားပါတယ် So the Buddha gave a very brief discourse, that very interesting riddle, and retired into his perfume chamber. Well, Sada wonders how all of you would feel if the Sada ended the talk right now and went back. Well, Sada would like a suitable attempt from the yogis present here, from the audience. What is meant by wandering? How can we ensure that the mind does not wander? What is meant by stopping inside? And how can we practice so that the mind does not stop within us? Well, somebody better give an answer. Focus on the present moment. The Boya Ayongo Susai Mai. Susai Madari Siklia Bamashi, Piendoala, Dwema Yanila. Well, if you focus your attention on in the present moment, where is your mind? If it's not outside, then it's inside. Today, read the Dhamma talk.
a riddle Dhamma talk today. အဲ့လိုမြတ်စွာဘုရားကျောင်းတော်ထဲဝင်သွားတော့တရားနာပိဋကကြီးဟာဒီတိုင်းပဲကြားနေတယ်ကျင်းကျုပ်နားလဲတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များတော့သူ့အနေနဲ့သူတော့ရှင်းနေမှာပေါ့လေဒါမှမဟုတ်အကျယ်ချက်ထွင်ဝေဖန်ပြီးတော့ဟောမှနားလည်နိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးအဖို့ရတော့ခမညာမြတ်မသိရှာဘူးတော့တရားကလည်းပဲသိနာခြင်းနေတော့ဒီအဓိပ္ပာယ်တွေရှင်းကျင်တော့ပိဋကထဲမှာအကျယ်ချက်ပြီးတော့ဟောနိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရှာရယန္တဝရှာရ So the listeners to the talk given by the Buddha were left wondering. Of course, there were some within the audience, among the audience, who were very intelligent, had very witty minds. They could understand the very precise instructions given by the Buddha. But there were also many others who could not follow what the Buddha was trying to say. So they started to look around for someone who could discourse or explain or elaborate on the Buddha's precise riddle. အဲ့ဒီတည်းမှာအရှင်ကိစ္ဆာယနထေရဆိုတာရှိပါတယ်ညာတော့အဲ့ဒီယဟန်ဟာအဲ့ဒီမထေရဟာမြတ်စွာဘုရားအကျဉ်းချုပ်ဟောထားတဲ့တရားကိုမြတ်စွာဘုရားအလိုတော်ကြအတိုင်းချက်ထွင်ဝေဖန်ပြီးတော့ဟောနိုင်တဲ့နေရာမှာအတော်ဆုံးပုဂ္ဂိုလ်ပါပဲအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ချက်ပြီးတော့ဟောဝေရအတွက်တရားနာပိဋကဝိုင်းပြီးတော့တောင်းပန်ကြပါတယ် During the time of the Buddha, there was a Mahathera, an elder, by the name of Venerable Kaccayana. Venerable Kaccayana was very famous as the most prominent disciple of the Buddha who could elaborate very short and precise discourses given by the Buddha. And he was also an arahant. So the listeners of the Buddha's discourse looked around and finally selected the Venerable Kaccayana to give an elaboration. မြတ်စွာဘုရားကအတူချုပ်ပြီးတော့ဟောတာမဟုတ်လို့ဥဒ္ဒေစလို့ခေါ်ပါတယ်အရှင်ကိစ္ဆာနာမထေရကအကျယ်ချက်တွင်ဝေဖန်ပြီးတော့ဟောထားတာမဟုတ်လို့ဝိဘံကလို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့တော့တရားဟောသူနှစ်ပါးပေါင်းစပ်လိုက်တဲ့အခါမှာဒီတော့ကိုဥဒ္ဒေစဝိဘံကသုတ်တံလို့ခေါ်ပါတယ် The very brief and concise discourse given by the Buddha is called Uddesa. Uddesa in the sense that it's very concise and brief. And the elaboration given by the Venerable Kaccayana is called the Vibhanga, which means an elaboration on a very succinct and precise and brief discourse given by the Buddha. That's why this particular discourse is called the Uddesa Vibhanga Sutta. ဒီသုတ္တဟာတာမန်လေးလာသွားလို့ရှိရင်သိပြီးတော့အကျိုးမရှိလာဘူးလို့ထင်ရပါတယ်ဒါပေမဲ့လို့လက်တွေ့သီပ္ပံတရားကိုအခြေကျကျအားထုတ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေယောဂီတွေဖို့ရမှာတော့အမှန်အသုံးဝင်တဲ့သုတ်ပါ On casual perusal, this particular sutra
would not seem to be very interesting. To the ordinary reader, it's just one of those sutras. But to someone who has had experience and interest and commitment to the Dhamma practice, this sutra can indeed be very enlightening. ပြီးတော့ဗဟေလီစံစံဟောကြားထားတာဖြစ်တော့အသိဉာဏ်ကိုလည်းပဲအထူးပွားစေနိုင်ပါတယ် Since it was given as a sort of a riddle, it can also be a very good exercise for your intellect. အခုပြိဿဘယ်လိုတော့ဘယ်လိုဟာပါလိဘယ်လိုဟာပါလိထွက်တယ်ဆိုတာဘာပါလိရက်တယ်ဆိုတာဘာပါလိဆိုတာအများကြီးစဉ်းစားနေပါတော့မှာ Well, Sayadaw believes that most of you at the moment must be wondering what is meant by wandering outside and what is meant by staying inside. ဒီလိုအတွေ့အကြုံလေးတွေဖြစ်တာတော့ကြောက်စရာလန့်စရာတော့မဟုတ်ပါဘူးတရားစိတ်ခန္ဒီမှာကမ္မထာဆရာကြီးလာရတာတဲ့ဆိုင်တော့အများကြီးတော်ပါတယ်အခုဘုန်းကြီးတရားစိတ်တဲ့ယောဂီတွေထဲမှာယောဂီတယောက်ကပြောတယ်ဘုန်းကြီးစီလာပြီးတော့တရားစိတ်ခံရတာအပြင်မှာခဏစောင့်နေတော့ပေါ့လေသွားဆရာစီသွားနှုတ်ခံနီးပေါ့လေဟိုသွားရတဲ့အခါခံစားမှုမျိုးလိုပဲတဲ့အဲ့ဒါလိုဖြစ်နေတယ်တဲ့ကမ္မထာဆရာနဲ့တွေ့မှာကြောက်တယ်မှာ Well, Sayadaw is confident that all your thoughts at the moment wondering about what is meant by this riddle would not be in any way alarming. I mean, this is nothing compared to waiting outside before your interview. In fact, there was one particular yogi who said that coming to see the Sayadaw is like waiting outside a dentist, waiting outside for a dental appointment. ဘုန်းကြီးကဖြေတာအောင်ပိဋကကိုနည်းနည်းလမ်းဖွင့်ပေးပါမယ်ရှင်မကိစ္ဆာနာမထေမြတ်စွာဘုရားဝါကြားထားတဲ့ဒေသနာအကျဉ်းချုပ်ကိုချက်ထွင်ပြီးတော့မဟောခင်ပိဋကကိုဘုန်းကြီးကလမ်းဖွင့်ပေးပါမယ် Well, before we go on to the elaboration given by the Venerable Kaccayana, Sayadaw would like to give you all a hint. ဘုန်းကြီးတို့တွေရဲ့စိတ်ဟာတင့်တော်တဲ့နည်းနဲ့အထင်းချုပ်မရှိဘူးဆိုရင်ဘယ်ဒီသွားနေသလုံးဘယ်စီသွားနေတယ်လဲဆိုတော့အဲ့ဒါအစစဉ်းစားပါ You may like to ask yourself, first of all, what would happen to our minds if we do not keep it under control? ဒါတော့အပြင်ကိုလွတ်လပ်ခွင့်ပေးထားရင်ပြင်ကအာယုန်တွေကမြင်ရကြရနားရစားရထိရသိရတဲ့အာယုန်တွေကတာယာစရာတွေနှစ်သက်စရာတွေပေါ့လေဆွဲလန်းတတ်မဲ့စရာတွေတွေ့သွားရင်ဘယ်လိုဖြစ်တယ်လို့တရားထိုင်နေခါမှာရိုးရိုးလွတ်ထိုင် If we were to just allow the mind to be loose and to go wherever it wants to, how do you think the mind would respond to the pleasures of the senses?
to visual object, to sound, to fragrance, smell, to tastes, to bodily contact, to thoughts. တရားစရာနဲ့တွေ့လို့ရှိရင်တော့မဲ့မောမှုတဏှာဖြစ်ဖို့ကတော့လောဘဖြစ်ဖို့ကတော့သိကြပါတယ်အဲ့ဒါလို့ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီကုနာအထိမ့်မရှိတဲ့စိတ်ကလေးမှာလောဘနဲ့ပူပေါက်မိသွားပြီချစ်စရာလေးအလှလေးဆိုပြီးတော့ဗောလေတွေးပြီးအဲ့ဒါအပြင်ထွက်တယ်လို့ခေါ်ပါတယ် if the mind comes into contact with a pleasurable object, a desirable object, a tempting object, then very naturally it will be filled with greed. At that moment, one can say that the mind has wandered off. တကယ်လို့မုန်းစရာမျက်စရာနဲ့တွေ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်မုန်းမှုမျက်မှုဒေါသဖြစ်လာပြီအဲ့ဒီစိတ်ကလေးကဒေါသနဲ့ပေါင်းမိပြီအဲ့ဒီဒေါသနဲ့ပေါင်းမိတဲ့စိတ်ဟာဒါအပြင်ထွက်တယ်ခေါ်တာပဲ Coming into contact with an unpleasant object, a disgusting object, the mind will very naturally be filled with aversion. The mind that is connected with aversion is called a wandering mind. ပြီးတော့ဆံရဒွါရမှာထင်ပေါ်နေတဲ့ယုံနာတရားတွေရဲ့သဘောမှန်ကိုထိရောက်အောင်ရှုမှတ်မသိဘူးဆိုရင်အမှန်တိုင်းမသိမှုအလွဲချော်ဒီလျှောက်သိမှုခေါ်တဲ့မောဟကိလေသာဖြစ်ပြီးအဲဒီမောဟကိလေသာနဲ့ပူးပေါင်းမိတဲ့စိတ်ဟာဒါအပြင်ပြေးတယ်ထွက်တယ်လို့ခေါ်ပါတယ် Failure to note what is happening from moment to moment, to gain an understanding into the true nature of reality, means that the mind at that moment is veiled by ignorance. It is in a state of confusion, of delusion, for it knows not the true nature of what really is. Such a mind that is connected with delusion is called a wandering mind, a mind that has run away. အဲ့ဒီလိုလောဘဒေါသမောဟဖြစ်ခံရတဲ့စိတ်မျိုးမဖြစ်ပါစေနဲ့အဲ့ဒါမျိုးမကောင်းဘူးလို့မြတ်စွာဘုရားကတားမြစ်တာပါ So the Buddha actually instructed the bhikkhus, his disciples, not to allow the mind to be filled with these unwholesome mental factors of greed, aversion, and delusion. ဒီစကားအရဆိုလို့ရှိရင်ရိုးရိုးမြင်သွားတာလောက်ကြားတာလောက်နားတာလောက်စားတာလောက်ထိတာလောက်သိတာလောက်ကတော့ဖြိုးဖြစ်စဉ်မလို့အပြင်ထွက်တဲ့စိတ်ထဲထဲတင်မထဲတင်ဆိုတာဘုန်းကြီးတို့ပြေးတာစဉ်းစားဖို့ပါပဲ In the light of what has just been said, you may perhaps like to consider a question that the Sayadaw is going to put forth. Would you then consider, or would you then regard the seeing and hearing or smelling or tasting or touching processes as part of the wandering mind?
ဒီတော့အဲ့ဒီလိုစိတ်အစဉ်မှာလောဘဒေါသမောဟတွေအဝင်ခံရတာဟာဘယ်အပိုင်းမှာဖြစ်တာတုံးလို့ဆိုတော့မြင်ပြီးချင်းလက်ငယ်မမှတ်တဲ့အတွက်စိတ်တတုံနှစ်တုံပေါ်လीအဲ့ဒီလောက်ကတော့ဘာမှကိစ္စမရှိဘူးဈာစိတ်ပဲသူအပြကတစိတ်ပဲတို့သူကြားရနာရစရထိရတိရမှာလည်းပဲစိတ်ကတတုံနှစ်တုံပဲသူကတော့ညီုံကြားုံမြလေးပဲရှိသေးတယ်ဟိုဘက်မှာအချောအလာလေးတွေ့သွားလို့ရှိရင်ตายရတဲ့အနေနဲ့စဉ်းစားတဲ့စိတ်တွေဆက်ဖြစ်တာဖြစ်ခံလိုက်တာဒါပဲအဲ့ဒါအဖြစ်မခံရအောင်လို့ဒီထဲမှာမြင်ချင်းလက်ငယ်မှတ်ဖို့လိုတယ်ကြားချင်းလက်ငယ်မှတ်ဖို့လိုတယ်နာချင်းစားချင်းထိချင်းတိချင်းပေါ့လေလက်ငယ်မှတ်ဖို့လိုတယ်ဆိုတာဓမ္မပြပါတယ် The sense processes, the sensing processes, for instance, the process of seeing actually occurs through a series of consciousnesses, which belong to a category that is neither wholesome nor unwholesome. The bare seeing process occurs, or rather, the bare seeing process comprises of a series of consciousnesses which are neither wholesome nor unwholesome. But immediately after this first series of consciousnesses, in the absence of mindfulness, there will occur another series or a couple of series of consciousnesses which may be accompanied by greed, hatred, or delusion. So the point of the practice is to sharpen your mindfulness to the extent that it is able to catch the seeing process, for example, at the end of this first series of amoral consciousnesses, to prevent the occurrence of the following series of consciousnesses, which will be accompanied by greed, hatred, or delusion. This applies also to the rest of the other processes, to the hearing process, to the smelling process, the tasting process, the touching process, and to the thinking process. So if the mind is able to catch that first series of immoral consciousnesses, then we say that it is not wandering. But if it is if it automatically goes from the first series to subsequent series of unwholesome consciousnesses, then we say that the mind has wandered. စိတ်ထွက်တယ်ဆိုတာအတူချုပ်ကတော့ဖြစ်ပြီးရမှာကိလေသာအနေနဲ့လိုက်ကြံမိလို့ရှိရင်စိတ်ထွက်တယ်ခေါ်တာပဲဒါပဲအတူချုပ်ကစိတ်ထွက်တယ်ဆိုရမှာဖြစ်ပြီးရတွင်လိုက်ကြံကိလေသာအနေနဲ့လိုက်ကြံရင်စိတ်ထွက်တယ်ခေါ်တာပဲ
in brief, the wandering mind refers to the mind that has been tainted or polluted by the kilesas as it reflects on what has happened or what is happening. အဲ့ဒါကိုချက်ရမယ်ဆိုရင်မြင်ပြီးတဲ့အပေါ်မှာအချောလေးပဲအလှလေးပဲမုန်းစရာပဲဒီလိုအနေနဲ့လိုက်ကြရင်ဒါပြင်ထွက်တယ်ကြားပြီးခြင်းကြားတဲ့အပေါ်မှာတာငြိမ်ချောင်းတဲ့အတန်လေးပဲမုန်းစရာအတန်ပဲဒီလိုလိုက်ကြရင်နားရတဲ့အနံ့ပေါ်မှာစားရတဲ့အရာတော်မှာထိတွေ့ရတဲ့အတွေ့အထိပေါ်မှာစိတ်ကူးစဉ်းစားကြံစည်ရတဲ့အပေါ်မှာပေါ့လေအဲ့လိုကိလေသာအနေနဲ့ကြံစည်စဉ်းစားသမျှဟာဒါစိတ်အပြင်ထွက်တာပဲလို့ဒီလိုဆိုပါတယ် This practically means that should one's mind start to reflect on what has been seen. Oh, that's a nice object. Oh, that's a beautiful color. Or on what is heard, what has been heard. Oh, that's a beautiful song, music. Or what has been smelt, or tasted, or touched, or thought. Then we say that the mind has wandered off, because it is reflecting on what has happened to the sense doors after it has been assailed by the kilesas. စိတ်မထွက်ဘူးဆိုတာကဖြစ်ဆဲမှာဖြစ်ပြီးခြင်းလိုက်ပြီးတော့ရှုမှတ်နိုင်ရင်စိတ်မထွက်ဘူးခေါ်တာပဲအချုပ်ကတော့ The mind that is not wandering, on the other hand, refers to the mind that is able to be aware of an occurrence at the very moment that it's happening. အကျေကတော့မြင်စက္ကနာမှာမြင်ချင်းလည်းငင်းရှုမှတ်လို့ရှိရင်ဆရာစိုက်ချိန်သားခိုင်းပြီးတော့စွန့်မြဲစွာရှုမှတ်ရင်ရှုရအောင်လေးမှာစိတ်ကလေးစိုက်ကြနေမယ်။နောက်အဲ့ဒီခိုက်တာမှာထင်ရှားတဲ့ယုံနေတာတရားတွေသိလာမယ်။ကြောက်ကြွဆက်ပုံတွေလည်းသိလာမယ်။မြင်ပြီးတော့ပြောက်စသည်ပေါ့လေအတ္တိသေးလေးတွေဖြစ်လာမယ်။အဲ့တော့မြင်စဲမှာရှုလို့အမှန်ရှိနေတဲ့ဟာလေးတွေအစစ်စစ်သိသွားလို့ရှိရင်ဒါစိတ်မထွက်ဘူးလို့ခေါ်ပါတယ် Well, to further elaborate on this point, let us take the seeing process. When seeing is occurring, one should immediately activate mindfulness in a very penetrative and precise way, so that one's mind is able to attend to the object of observation. With diligent effort and penetrative mindfulness coupled with precision, one's mind could be given the chance to develop wisdom. At that moment, being aware of the seeing process for what it really is, there is a possibility for the mind to gain an insight into the mental and material phenomenon present at that particular moment, or even understand their interrelationship in terms of conditionality, and for deep and even penetrate into a deeper understanding of impermanence, suffering, and non-self, with a very sharp
and concentrated mind, wisdom can behold the arising and passing of all phenomena on a momentary basis. So when that happens, one can say that one's mind has not wandered away. ထို့အတူကြားစေနာစေစားစေထိစေသိစေမှာလဲကြားကြားချင်းနာနာချင်းစားစားချင်းထိထိချင်းသိသိချင်းဆရာဆိုင်ချိန်သားကြိုက်ပြီးတော့ဆွေးမြဲစွာရှိရင်တခြားတစ်ပါးစိတ်မသွားတော့ဘူးလောဘဒေါသနဲ့လည်းမရောတော့ဒီစိတ်ဟာအဲ့ဒီခိုက်တာမှာထင်ရှားရှိတဲ့ယုံနာနေလည်းပဲသိလာမယ်ကြောင်းကျိုးဆက်ပုံနေလည်းသိလာမယ်ကြားပြီးတော့ပျောက်နာပြီးတော့ပျောက်စသည်အမြဲပုံဆင်းရဲပုံသူသဘောတိုက်သူဖြစ်ပုံတွေသိလာမယ်အဲ့ဒါလို့ရှုလို့သိလာလို့ရှိရင်ဒါစိတ်အပြည့်မထွက်ဘူးလို့ခေါ်ပါတယ် Similarly, this principle can be applied to the other sense doors, to hearing, to smelling, to tasting, to touching, thinking. If one is able to be mindful at the very moment that each of these sensing processes occur, then one can always have the opportunity to penetrate into an understanding of mind and matter, their interrelationship through conditionality, and their characteristics of impermanence, of suffering and non-self, in the way that was explained just now. Being able to see how, for example, hearing occurs and disappears from moment to moment. လက်တွေ့နမူနာပြရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဆိုကြပါစို့ဘုန်းကြီးတို့ကထိုင်ပြီးတော့မှတ်နေတဲ့အခါဝမ်းဘက်ကိုစိတ်ဆိုင်ပြီးတော့ဖောင်းနေပိန်တိုင်းပေါ့လေမလွတ်ရအောင်လို့စိတ်အားဆိုင်ချိန်သားကြိုက်ပြီးတော့ဆွဆွမြဲရှုနေရှုလို့အဲ့ဒီရှုရအောင်မှာစိတ်ကလေးစိုက်ကြနေတဲ့အခိုက်ဒီစိတ်ကလေးမှာလောဘလည်းမပါဘူးဒေါသလည်းမပါဘူးအဲ့ဒါအပြင်မထွက်တဲ့စိတ်ခေါ်တယ်ပြီးတော့တောင်တင်းလှုပ်ရှားရွေသွားတဲ့သဘောလေးလည်းပဲပိုင်ပိုင်ခြားခြားသိနေတယ်အဲ့ဒါအပြင်မထွက်တဲ့စိတ်ခေါ်ပါတယ် Well, you may like to experiment right now. You're sitting and you may like to direct your attention to the abdomen to see if you can follow the rise and fall. If diligent effort is there, if the mind is making the effort to be penetratively mindful of the rising and falling processes in a very accurate and precise way, then at that point, that during those moments of effort, one can see that the mind is so absorbed in the rising and falling processes that it is completely free from greed, hatred and delusion. So such a mind is called a mind that does not wander. And when such a mind again is able to follow that process of rise and fall, then it is able also to gain an insight into the true nature of the rising and falling processes. What is the rising process? What is the falling process? These are only names, but the actual experience points to something else. It's certain physical sensations of tightness, of movement, pressure and so forth. And one can see, depending on one's level of understanding, how they behave, how they are interconnected to this mechanism of cause and effect, and how they manifest the characteristics of impermanence by
the rapid arising and passing away from moment to moment, and the suffering nature, and the non-selfness. အဲ့ဒါလိုဖောက်မှုပေမှုကိုရှုတည်ပြီးတော့နေတဲ့ခိုက်တာမှာလောဘအနေနဲ့ဒေါသအနေနဲ့မောဟအနေနဲ့ချစ်စရာမုန်းစရာတူစရာအနေနဲ့ကိလေသာအနေနဲ့စဉ်းစားမှုဆိုတာဘာမှမရှိဘူးအဲ့ဒီဘာမှမရှိတာဒါအပြင်မထွက်တာပဲ So at that moment, when the mind is so absorbed in investigating into the true nature of the rising and falling process, and actually feeling it, then there is no room at all for the kilesas to come in. There is no greed, there is no hatred, there is no delusion. There are no thoughts connected with, there are no thoughts thinking about pleasurable objects, or no aversion to unpleasant objects, or no delusion with regards to a sort of confusion about what's happening. အဲ့ဒါလိုစိတ်ထွက်တယ်ဆိုတဲ့အနေမျိုးဖြစ်ရအောင်ဖောင်းပေဖို့စူးစိုက်ရှုမှတ်နေရင်ဆိုကြပါစို့အတန်လေးတစ်ခုကြားလာတယ်ကြားရင်လည်းငဲ့မှတ်လိုက်ရင်တော့ကိလေသာအနေနဲ့ဘာမှစဉ်းစားမှုမရှိတော့ပါဘူးအဲ့ဒါမျိုးလည်းပဲစိတ်မထွက်ဘူးလို့ဆိုပါတယ်ဖောင်းပေဖို့ကမှတ်နေတော့မှာတန်လေးတစ်ခုကြားသွားရင်ကြားချင်းလည်းငဲ့မှတ်ကြားမှလည်းငဲ့မှတ်လို့ချင်းဒါလည်းစိတ်မထွက်ဘူးပတ်ပြီးတော့သိနေ As one is involved in this process of watching the rise and fall of the abdomen, quite engrossed and quite absorbed, a sound suddenly is heard. The sound becomes very predominant. At that moment, if one leaves the rise and fall and notes the sound with mindfulness, noting it as hearing, and not getting carried away into reflections on the sound, but coming back to rising and falling after that, that moment of being mindful of the hearing process at the moment it occurs also points to the presence of a mind that is not wandering. We cannot consider that to be a wandering mind because it is not in any way associated with greed, hatred or delusion. အဲ့ဒါလိုကြားရတဲ့အတန်လေးဟာတချင်းတန်လေးဆိုကြပါစို့တချင်းတန်လေးဆိုဗာတချင်းပါလေဒီတချင်းတန်လေးကအမှန်တရားချိုးရတာပဲဆိုတာကဘဒူပဲစသည်ပေါ့လေအဲ့ဒီအတွေးတွေပေါက်သွားမယ်တချို့ဆိုလို့ရှိရင်ကိုရထားတဲ့တချင်းတန်လေးတရားထိုင်နေတော့ကြားလာတဲ့အခါမှာမတိမတာဖြစ်နှုတ်ကလိုက်ပြီးတော့ရွတ်နေတာရှိတယ်လိုက်ဆိုးနေတာလည်းရှိတယ်လိုက်ဆိုးရင်လည်းမဟုတ်ဘူးလက်ကလည်းပဲနည်းနည်းပါလာတာလည်းရှိတယ်အဲ့ဒီလိုဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါစိတ်ထွက်ပြီးကြားမှုနဲ့စပြီးတော့စိတ်ထွက်တာ The mind may have a different response to sound. One may be watching the rising and falling very intently, and suddenly one hears a very familiar tune, and one wonders, what music is that? Who is singing it? And so forth. One gets caught into a train of thoughts that are thinking about the music that has come to one's attention. Worse still, there are some yogis who are able to recall certain music, certain sounds, certain songs that they have heard before in the past in their imagination, and they begin to sing to it and whistle and tap the fingers and dance to the music, and that
is certainly a case of wandering mind. The Karaka level the Atainiro, Gua, Sissing in a tiny da. Nearby yogi to Ua body. You did the Imitaman, a woman at Talame. A woody body at Dania, Baria, me Dwameso, Church at Dani, me Dwameso. Jaja Langem Hayanoda, Pamagisabashu. Langem Man, I mean, the yogi look yummy. Do me a tiny da she. You are Dani Miyamala, when a yan body, I do say so what to see, no. Dola in it, shall we do since the Atolum of Chennai of Yedwavino at the city, 12 wife, Miai 12 wife. Ngamanilla say so near losing Ngamanit 20, very much. Well, in connection with sound, there is another case of a yogi who is really into some very interesting and peaceful space. He's sitting there, nice and peaceful and quiet, and suddenly a neighboring yogi starts to get up in a very noisy way. There's a certain sound of bones creaking and skirts and so forth, and it certainly disrupts one's peace of mind, so to speak. And immediately the unwary yogi will start to trigger off a train of thoughts in relation to what has just occurred. One could start to criticize the other yogi. How inconsiderate she is. People are sitting, and how can she just get up like that? She's spoiling my meditation. And so forth. And one can get into a rage and engage in very aggressive thoughts about the other person. Well, this is great mind wandering. And if you get caught in that aversion for 10 minutes, then your mind has wandered for 10 minutes. When you are young, yogi, Ravi, shout at Tanjalua. Well, Sayadaw is not inventing this case. This is a true case. You know, Adane Savido, Chisia Musia and Nebody, Matuapene, Macalidia, Ubu te Yechibara. Macalidi Uta Lucia. Mimia says, ha, lower daughter than a bow. The Bomali, the Titi, the more than a bow no ho. Mimia say, a beam at way, so that body. Jim Traya Buzara. Buddha so much dinner, take on a when you yogi, either to hear on Juzani Jarabe, they went as they have. Magali Udwa on go in Unia. Judy Miller morning. Udwa. Well, so now that you have a greater understanding of what the wandering mind entails, Sayadaw hopes that all of you will be able to be more conscientious in your meditation, making sure that you can be mindful of whatever that is happening at the moment of occurrence, so that you will not be caught by the wandering mind. And in fact, Sayadaw is very glad to notice, to observe that many of the yogis here are doing that precisely. Seka Manine, so ye, the Manema Seka Mo Chause. Chause is a lot of Jimo Chause, secretly, Matrobe Chinida, Yanida. The Manegani never need to many sadi, Wally.
တဏှာကြီးလောက်လောဘဒေါသမောဟမဖြစ်ရအောင်မှတ်နိုင်လို့ရှိရင်တဏှာကြီးပဲတဏှာကြီးဆိုလို့ရှိရင်စက္ကန့်ပေါင်း3600ပဲသိကောင်းတာဓမ္မသိဝင်တာစရာကောင်းတာတဏှာရနေ2နာရီ3နာရီစသည်ဒါဒီပွားလိုက်မယ်ဆိုအများကြီးပေါ့စဉ္ညာလျှောက်တဲ့အခါမှာရောအခြားအထွေထွေအမူအရာတွေရောပေါ်တိုင်းလိုက်ပြီးတော့မှတ်လို့ရှိရင်စိတ်ဒီအပြင်းမထွက်ဘူးတဲ့ဖြစ်ဆဲမှာလိုက်ပြီးတော့ရှုမှတ်လို့ရှိရင်ရှုသိနေလို့ရှိရင်ဒါစိတ်အပြင်းမထွက်ဆိုတာအဲ့ဒါအဖြေပါပဲရှင်မပစ္စည်းမထေကအဲ့ဒီလိုဖြေလိုက်ပါတယ်တော့ Being mindful at each moment is very important. If one is able to be mindful for one continuous stretch of say a minute, and assuming that there is a moment of mindfulness per second, then you can see that for 1 minute there are 60 moments of mindfulness. If you can prolong that continuous stretch of mindfulness to 2 minutes, to 5, to 10, 15, to 30 minutes, to an hour, then you can figure out how great the magnitude of moments of mindfulness can amount to. So the Venerable Kaccayana, in his elaboration to the group of listeners who were unable to understand the brief discourse by the Buddha, he explained that being with the present moment, being mindful of whatever that is occurring at the moment of occurrence, means that the mind is not wandering. If one is unable to do that, if the mind is suddenly associated with mental factors of greed, hatred and delusion, then that sort of mind is called a wandering mind. ဒီနေ့အချိန်ရှိသွားပါပြီအဲ့ဒါလို့စိတ်ထွက်တယ်ဆိုတာကဘာစိတ်မထွက်ဘူးဆိုတာကဘာစိတ်မထွက်အောင်ဒီလိုလုပ်ရတယ်ဆိုတဲ့အချက်တွေကိုကောင်းကောင်းသိနာလည်ပြီးတော့တွား6ဘက်ကဖြစ်တဲ့ယုံနာဖြစ်ဆဲလိုက်ပြီးတော့မပြတ်ရှိမှချင်းအားဖြင့်လောဘဒေါသမောဟတွေအဖြစ်မခံမဲနဲ့ညီတဲ့အောင်ကြိုးစားပွားများအထောက်နိုင်ကြပါစေ So I would like to conclude tonight's talk by hoping that all of you, having understood what is meant by a wandering mind, and ensure that the mind does not wander off, will be able to be conscientious and diligent in your practice, activating penetrative mindfulness with precision so that you will not be victims of greed, hatred and delusion, and eventually go through the various stages of insight and realize Nirvana.